Мынағыз неге нервім етіп отыр менің? Ама Айнура психолог қой. Психолог? Психолог деп ана Жәмил апандай. Бақсырбай мен 25 жылдан бері үндемей тұрып келе жатқан. Өзіңізді жеңіл ұстаңыз. Көзіңізді жұмыңыз. Әй, қайда мен жеңіл ұстаймын? Сен менің нервім етіп отырсаң. Көз алдыңызға жақсы бір сәтті елестетіңіз. Сонымен нені елестетіп отырсыз? Сенің күйеуің шашынан сүйреп сабап атқан. Жоқ. Одан да жақсы, қуанышты сәтті елестетіңіз. Ой-ой, одан қуаныштыға не болмақ маған? Мысалы, балаңыздың үйлену тойы. Күлгеніңізге қарасам, қуанып жатқан сияқтысыз ғой. Сонымен нені елестетіп отырсыз? Сені күйеуің тағы да шашынан сүйреп сабап атқан. Менің ойымша, біреу сіздің жыныңызға тиіп отыр. Точно. Дәл таптың. Ол кім? Ол бар ғой, бір қап-қара қыз. Жалмауыз сияқты көздері, тырнақтары жез тырнақтыңдей. Алба жылба өзі. Еще менің алдыма қарама-қарсы отыр. Менімен ол туралы сөйлескіңіз келе ме? Жоқ. Маңдайын айырып бітсін шығарғым келіп отыр. Не мам, не мам. Шешеңіне қоян шығып еді, кімде келіп отыр маған? Жақсы, жақсы. Тест жасап көрекші, е? Әй қыз, тоқтатыр қақсам, е. Енді менің тестімді. Мен саған жасайым. Жақсы. Мына балам не істегісі келіп отыр, айтшал? Балаңыз мені сіздің ұнатқанын қалап отыр. Атаңның басы тайлақтың тамақ ішкісі келіп отыр. Жақсы, тағы бір мүмкіндік беріңізші. Бердім. Балаңыз мені тезірек әйел қылдырғысы келіп отыр. Ей ақымақ, ол дыпы сұрап отыр сенен. Жақсы, соңғы мүмкіндік. Балаңыздың түрінің бұзылғанына қарағанда, балаңыздың тағы да қарны ашып отыр. Әй, сумей. Дыпыдан кейін оны түйілдіріп өлтірейін деп бедің, бір жұтым су бермейсің ба? Қақалдырайын деп бедің оны, су сұрап отыр ол сенен, сумей. Сіз, бұның бәрін әдейіс деп отырсыз. Сіз деген нағыз эгоист, жансыз тиран. Елдің бәрін ақымақ көр. Тек қана сіздің пікіріңізбен таласқанын қалайсыз. Ал шындық білесі бі неде? Балаңыз бәрібір әйелдің соңынан кетіп қалады. Ал сізді жалғыз тастап кетеді. Ал мен кеттім. Кеттім. Құры. Мына қыздың өзіне психолог керек.